Thilpa bung 2, chang 1 a pat chang 15. Chang 1. Nomsatah a um a, nopna hi hetchet tei kagoi. Ahinlah hiche jeng jong hi panna bei ahi kamudoh tai. Nuingolna ahi a, nopsahnan thilpha asosah lou jong kahedoh tai. Kacheh nom behseh jeh in, kisuhlipna din ju kadonin, nom um ding kagoi. Leiset nikho chomcha sunga hitia um ding hi mihem dia thilpha pen din kana gel e. Thil loupi tahtah katongdoh tai. In tampi kakisah in, lengpi lei tampi kakibol e. Hon le pahcha lei kabol in, theiga thei jouse kaphut e. Achapnouna ding twikul kalaije. Soh tampi kachon, ka insunga peng den soh jong tampi kavul e. Kamasanga Jerusalem a leng ho sangin kahao jon, gancha tamjo kaneije. Kavaipohna gamsunga leng inpi thil kholna chengse a konin sana dangka kapokhomin kasevum leuve. Kei nopsahna din numei in la asauvin, pasal deichat lom numei chamkim keiyin kanei e. Kaloupi lheh jengin, kamasanga Jerusalem a cheng leng ho sangin loupin kaumdoh tan, kachehna athon ngaipoi. Kadeichan kamun, nopsahna thei kalhaso ngaipoi. Katohdoh chan kahoithopin, hiche hi katoh man ahimai e. Hicheng tohdohna dia hahsa kathoh chengse kagel le, imacha pang din umdoh theipoi. Panna bei, hui leng lai mat go bep kahi. Akhonna kheh a, leng khat in abol thei chu, leng masa ho bolsa chu bou ahi. Hijeh chun, chihna le chihgil chule ngolna umdol hi kagel pan tai. Hiche vang hi kahetai, chihna hi ngolna sangin aphajon, muthim sanga khovah phatchom tobang ahi. Michingin kalsena ding akihet in, mingol in kho amupoi kati. Chule iboncha ithi cheh diu jong kahedoh tai. Kalungin mingol ho banga kathi tei ding ahi. Achutile hibanga kachih hi ipi kaphatchompi em kati. Kei le ken thil imachacha phatchompi kaneipoi tin kaseije.